Эрэнэбин эстиэ суоҕа, эрдэ эттэххит буолуоҕа, саха олоҕо уһуоҕа, саха удьуордаан ууһуоҕа. Саха ырыата сатарыа, саҥа, саха саҥата саргыланыа. Бу курдук улуу суруйааччыбыт Күннүк Арастыырап төрөөбүт тыл туһунан бэргэн этиитинэн бүгүҥҥү биһиги эфирбитин саҕалыырбытын көҥүллээн, үтүө сарсыарданнан Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ Эһиги саҥа күн биэриини көрөҕүт бүгүҥҥү сарсыардааҥы эфири ыытыахпыт биһиги Өлөксөй Луукун уонна Балааҕыйа Буртахова. Үтүө сарсыарданан биһиги эрэллээх көрөөччүлэрбит бүгүн олунньу уон үһүс күнэ нэдиэлэбит күнэ сэргэх сэрэдэ. Бүгүн үгүс элбэх омук олорор Сахабыт сиригэр Ийэ тыл уонна сурук-бичик күнэ бэлиэтэнэр. Эппэр ийэм үүтүн кытта иҥмит эбит быһыыта Кустук өҥнөөх, кымыс сыттаах сахам мандар саҥата. Кини миигин таптыыр, ыллыыр, тыыннаах сырдык дууһалыыр. Кини миигин кырыыр, алҕыыр, эрдээх хоһуун санаалыыр. Кини миэнэ, барҕа баайым, өлбөт мэҥэм, мин дьолум. Кини миэнэ, ыалдьар ыарыым, үлэм, күнүм, мин соргум. Кэмниин тэҥҥэ, дьоммун кытта кэхтибэккэ сайдыахтын кустук өҥнөөх кымыс сыттаах сахам аптаах саҥата. Олох ханнык да ыар түгэнигэр ийэ тылгыттан абыралы булуоҥ. Кини баай байҕалыгар тиксэҥҥин баай дууһаланыаҥ, өлбөт өйдөнүөҥ. Өлбөт мэҥэ тылбыттан булабын, ааспыт кэмнэр айыы санааларын, бүгүҥҥү күнүм көмүс түгэннэрин, кэлэр кэмнэр кэтит кэриҥнэрин. Кининнэн эрэ, кининнэн эрэ кэпсиир кыахтаахпын силигин ситэрэн. Эҥин эгэлгэ кэрэтик иһиллэр үгүстэр, үгүстэр дархан тыллар. Тыллар бары туспа кэрэлээхтэр, бары туспа уран ойуулаахтар. Оо, ол эрээри дууһаҥ түгэҕэр эн бар дьонуҥ санаатын саталыыр, ийэ эрэ тылгынан этиллэр итии иэйиилэр сөҥөн сыталлар. Ол иһин дьылҕа киһиэхэ анаан биэрбит эбит ийэ тыл алыбын, нууччаҕа нуучча номоҕон тылын, сахаҕа саха сайаҕас тылын.